Bakunzi b'ikiganiro ubwami bw'Imana twongeye kubaramutsa mu kiganiro ciza cane c'ubwami bw'Imana aho duhora dusangira imisi yose ya kabiri ijambo ry'Imana kandi tukongera tukiga ijambo ry'Imana tukongera kandi tugaterana n'intege bw'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'uno munsi turashaka kuganira kuri ijambo rivuga ngo izere. Haleluya, izere. Mwene data izere. Ibintu uri kuracamwo, ibintu uri kurabamwo, ibintu uri kuragenderamwo, kumbura urashobora kuba uri mu bintu ushaka kubiheba, ushaka kwidoga, wacitse intege, ariko ndakuzanira ijambo rikomeye rivuga ngo izere Imana. Izere Imana. Turabona basokuruza bacu ba Aburahamu ukuntu bizeye Imana, Imana ibagira neza. Turabona ukuntu Imana yagiriye neza ba Yosefu. Imana iragira neza Yosefu imukura kwa Potifari ari nyagano, biravuga neza ngo Imana ibana nawe. Haleluya. Ukwa Potifari yabanye nawe. Yosefu baramubesheye bamutwara mu gasho. Hanyuma muri ako gasho nta muntu n'umwe yashobora kumuvugira kugira ngo aveyo, ariko Imana yo mwijuru ko yari izi neza yuko Yosefu ataca yigeze akora, Imana mu gihe gikwiye gishitse Yosefu aravamwo. Avaye mu gasho aba umushikiranganje wa mbere mu gihugu atageze avukiramwo. Mwene data, Imana yakoreye Aburahamu ikamuronsa umwana ku myaka 100. Na Sara yari yaraciye imyaka 90. Imana yahaye Yosefu ikamukura mu gasho ikamushira hejuru ikamuzana Farawo, umwami yatwara hafi isi yose. Iyo Mana yabanye n'abo bantu niyo Mana yawe n'umunsi. Imana yabanye na Dawidi akiri inyuma y'intama, aragira intama, ariko Imana iramubwira yuko umunsi umwe azoba umwami w'Abisirayeli. Hanyuma Dawidi araba umwami amaze kwica Goliyati. Haleluya. Imana yabanye na Dawidi kijya gihe niyo Mana yawe. Biravuga neza ngo Imana uko yari iri ejo uyu munsi niko ikiri kandi niko izohoraho ibihe vyose. Ntihagire umuntu aguca intege, ntihagire abantu baguca intege, ntihagire ibibazo biguca intege, ntihagire imisozi uri kurabamwo iguca intege, ariko uramiriza tumbera Kristo wenyene. Raba Yesu, ntugire uwundi umuntu uraba, urabe Yesu wenyene. Niwe nyishu yawe, niwe azokwishura mu bintu vyose uri kurabamwo. Haleluya. Ntuba umuntu ucitse intege, ntuba umuntu uvuga uti nakare ivy'Imana sinzi ko Imana inabaho. Imana iriho kandi Imana igira neza. Ibizofata umwanya vyofashe, ariko uwo mwanya byose vyofashe Imana iracari Imana. Ijambo nashaka kutugana ino munsi ni ijambo ryo mu Baroma igice ca 4. Turahera ku murongo wa 16. Igitabo c'Abaroma igice ca 4 umurongo wa 16 havuga ngo nico gituma ivyo vyavuye ku kwizera ngo bibe ivy'ubuntu. Haleluya. Kugira ngo ku ruvyaro rwa Aburahamu rwose ivyasezeranywe bize vyame bihamye, atari ibi vyagezwe gusa, ariko nabo kwizera kwa Aburahamu niwe sekuruza wa twese mu nyonga ziyo yizeye, nk'uko vyanditswe ngo nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Niyo Mana izura abapfuye kandi yita ibitariho nk'ibiriho. Haleluya. Ngo Aburahamu ngo yizeye Imana ngo izura abapfuye. Ntiyizeye Imana gusa izura abapfuye, ariko yizera Imana yita ibitariho nk'ibiriho. Haleluya. Imana yita ibitariho nk'ibiriho niyo Mana nawe ivyo turabonesha n'amaso izogukorera. Kenshi hari igihe twizera kuko badusezeraniye ikintu, hari igihe twizera kuko hari ikintu batubwiye, hari igihe twizera kuko hari akaryango twabonye, ariko ngo ni Imana yita ibitariho nk'ibiriho. Yeremiya umunsi umwe ari mu gasho, ijambo ry'Imana rimuza ko ubugira kabiri. Gusoma igitabo ca Yeremiya igice ca 33 umurongo wa mbere haravuga ngo nuko Yeremiya akiri mu ibohero ngo ijambo ry'Imana riza kuri Yeremiya ubugira kabiri, riramubwira ati Uhoraho abirema, Uhoraho abikora, Uhoraho atuma bikunda. Haleluya. Ngo Uhoraho abirema, Uhoraho abikora, Uhoraho atuma bikunda, avuze ngo mpamagara nanje ndakwitaba, nkwereke ibihambaye, nkwereke ivyikize, nkwereke ivyo utari bwamenye. Ni kuvuga ngo ni kuvuga yuko Yeremiya yari ahantu ari mu gasho, yari ahantu habi, ariko ngo ijambo ry'Imana riraza ubugira kabiri riramubwira ati Yeremiya, Uhoraho abirema, Uhoraho abikora, Uhoraho atuma bikunda, aravuze ngo mpamagara.
Haleluya, ngo nanje ndakwitaba. Yeremiya uyu munsi ntagihari, ariko Yeremiya uno munsi arashobora kuba ari wewe. Nawe uno munsi ahantu hose uri, hamagara uhoraho arakwitaba. Hamagara Imana irakwitaba ngo ikwereke ivyikinze, ivyo utari bwamenye, ivyo utari bwabone. Iyo niyo Mana Aburahamu yizeye, ngo yita ibitariho nk'ibiriho, ngo kandi zura ngo abapfuye. Aburahamu ntiyigeze abona umuntu yigeze azuka, nta na rimwe yigeze Aburahamu abona umuntu azuka. Ariko Aburahamu kuko yabana n'Imana, yaganira n'Imana, yavugana n'Imana, Aburahamu arizera yizigiye yuko iyo Mana ishobora kuzura abapfuye, kandi ko ari Imana yita ibitariho nk'ibiriho. Haleluya. Uriko urabandanya ku murongo ukurikira wa 18 havuga ngo Aburahamu yizera yizigiye ibitokwizigiwe. Haleluya, ngo abe sekuruza w'amahanga menshi, nkuko vyavuzwe ngo uruvyaro rwawe niko ruzongana. Ngo yizigira ibitokwizigiwe. Mu yandi majambo, ivyo abantu batokwizigira, ivyo abantu batokwemera, ivyo abantu batovuga ko ibintu bishoboka, Aburahamu we yarizeye ko ivyo bintu bishoboka. Uno munsi dufise abantu bafise mentalite zibiri, dufise abantu bafise ivyiyumviro bibiri uno munsi, kandi bari mu ishengero rya Kristo. Abantu bafise ivyiyumviro vya mbere n'abantu bafise ivyiyumviro vya Aburahamu, abantu bizera icyo Imana yavuze kandi bakaramiriza, bakagitumbera, bakihangana gushika ico kintu gishike. Hari abandi bafise ivyiyumviro vya kabiri, bafise ivyiyumviro vya Toma. Hari abantu bakijijwe kandi basenga, baja mu shengero kwa Mungu, bafise ivyiyumviro vya Toma. Toma niwe yaragendanye na Yesu. Toma arabona Yesu ukuntu azura abapfuye, arabona Yesu ukuntu akiza abamugaye, arabona Yesu ukuntu akora ibitangaza. Toma yarabanye na Yesu, ariko Yesu amaze gupfa baramubwira abandi bigishwa ati erega Yesu yazutse. Toma acavuga ngo umviriza, je ntabonye inkovu ziwe, ngo mbone mu rubavu rwiwe, mbone ahantu bamucumise, jewe sinzokwemera yuko Yesu yazutse. Ariko Yesu acabwira intumwa, arazibwira ati tuze duhurire i Yerusalemu i Galilaya, tuze duhurireyo. Na Toma ico gihe yarahari i Yerusalemu, yarahari i Galilaya. Niyo mpamvu Yesu amaze kwerekana inkovu yaciye abwira ati Toma ngo hano korako. Toma arakorako, aravuga ati none Mana yanje, mwami wanje. Hanyuma Yesu abwira Toma ati Toma, wizeye kuko ubanje kubona, ariko hahigwa uwizera atarinze kubona. Haleluya. Yesu abwira Toma ati wizeye kuko ubanje kubona. Uno munsi dufise abantu bizera babanje kubona, abantu bizera ikintu bamaze kukibona, abantu bizera kuko babahamagaye, abantu bizera kuko babonye inzira. Hari abantu dufise bafise ivyiyumviro bimeze gutyo. Ariko Yesu amubwira ati ariko hahiriwe abizera batarinze kubona. Imana ikintu yifuzaga mwene data ko wizera utarinze kubona, tangura utazira Imana naho uri mu bigeragezo. Wibuke Paulo na Sila igihe bari mu gasho, ngo baje gukubitwa inkoni nyinshi, ngo amaguru yabo bayobereje mu mpatane z'ibiti, ngo bariko barasenga baririmbira Imana. Haleluya. Yumvira abantu bakubiswe, abantu bababajwe, abantu bamerewe nabi mu gasho, bagaca bahaguruka bagatazira Imana, bakaririmbira Imana. Birivuga ngo izindi mbohe zibumva. Kumbura izindi mbohe zavuga ati aba bantu n'abasazi. Kumbura izindi mbohe zavuga ati aba bantu ngira ngo banyoye inzoga. Ariko bo bari bazi Imana, bizeye iyo ariyo. Mwene data, kuririmbira Imana ntibivane kuko wahaze, kuririmbira Imana ntibivane kuko waronse ibintu. Ririmbira Imana naho woba atakintu ufise. Iga gutazira Imana. Ico ni iki Imana ikugomba ko muri Kristo Yesu. Imana yifuza kuyiririmbira, kuyitazira. Yifuza kutanga ikimazi c'ishimwe. Ikimazi c'ishimwe yifuza ko utanga akanwa kawe uyiririmbire, uyitazire. Wibuke ivyo Imana yagukoreye muri kahise. Haleluya. Wibuke ivyo Imana iriko iragukorera. Kenshi umwana w'umuntu iyo amaze kuronka ikintu arashima uyu munsi, agashima nejo, hirya yejo agashikirwa n'ikindi kigeragezo, vya bintu Imana yamukorera aca vyibagira. Ariko Dawidi kugira ngo aneshe Goliyati nuko yibutse aho Imana yamukuye, yibutse aho Imana yamurenganije. Dawidi arabwira Sawuli ati Imana yabanye nanje nkiri inyuma y'intama za data.
haje indubu narayisumira, haje intambwe nkayaka umwagazi w'intama mu gasakanwa nkayaka. Iyo Mana yabanye nanje kijya gihe niyo Mana iza kubana nanje imbere y'umufilisitiya w'intakebwa. Bene amajambo ariko avuga ngo Imana yabanye nanje muri urya musozi warimwe intambwe, Imana yabanye nanje muri urya musozi harimwe idubu, niyo Mana izobana nanje imbere y'umufilisitiya y'uyu musozi wa Goliyati. Mwene data, uramaze guca mu bigeragezo byinshi, uramaze guca mu bibazo byinshi, uramaze guca mu bintu vyakubujije amahoro, ibintu bikuruhisha, ibintu utuma udendebukirwa. Ibuka aho Imana yagukuye, ibuka ivy'Imana yagukoreye, ibuka aho Imana cagihe ata muntu n'umwe yari kukwishura, cagihe ata muntu n'umwe yari kugutabara, ariko warabonye Imana igutabara. Kijya gihe ucibuke ya Mana, irya Mana nyene n'uyu munsi iracari Imana. Nje kugutera intege uno mwanya, wizigira Imana, wizera Imana. Umwanditsi w'Abatesalonika Paulo aravuga ngo mwami mukengurukira Imana imisi yose, ngo kuko ico ari kibagomba ko muri Kristo Yesu. Haleluya. Ku murongo ukurikira avuga ngo kandi ntiyagabonwa kukwizera, yitegereje umubiri wiwe umaze kuba akaheze, kuko yari amazi imyaka nk'ijana y'amavuka, na Sara yari yaraciye. Aburahamu ngo yitegereje umubiri wiwe abona ko ari umubiri wakaheze. Yarabonye umubiri abona ko umubiri wiwe waheze, abona ko afite imyaka 100, na Sara afite imyaka 90. Abona yuko batakivyara, atayisaka azoza. Naho Imana yabasezeraniye barabona ko umubiri wabo urakaheze. Ariko hari ijambo riryoshe aha bavuga ijambo rikomeye rivuga ngo ariko yiyumviriye ico Imana yamusezeraniye, ntiyakekiranishwa no kwizera, ahesha Imana icubahiro. Haleluya. Ngo ntiyigeze ngo akekeranisha, ngo yiyumviriye yuko yasezeranye ariyo kwizera. Imana yamusezeraniye, yarabonye umubiri wiwe arabona yuko urakaheze. Ariko naho yabonye umubiri wiwe ko urakaheze, ntiyabishize ku mutima, ntiyakomeje avyiyumvira ati umubiri wanje nakaheze, umubiri wanje ndagowe, nta Isaka azovuka, mbega ibintu vyanje gusa yarabonye ko umubiri wiwe waheze. Ariko ngo yiyumviriye. Haleluya. Mwene data, icoma ukiyumvira Imana yawe, ukiyumvira ico Imana yagukore. Kumbe urashobora kuba ugwaye, waragiye kwa muganga barakubwira ko utazokira, waragiye kwa muganga umaze imyaka ingahe unywa imiti, ya miti nyene irakuruhishije. Ariko hari ijambo nakuzaniye ryiza rivuga ngo iyumvire nawe, iyumvire iyo Mana yagusezeraniye, iyumvire iyo Mana ikiza indwara. Imana yakirije wa mudamu yaragoye butinyanka imyaka 12, ngo yama kwa muganga, ngo ibintu vyiwe vyose ngo akabitoa kwa muganga gushika naho ngo bihera, ngo niko ngo akiyumvira mu mutima wiwe. Haleluya. Ngo yiyumvire mu mutima wiwe, ngo naho yokura ku buyonga bw'impuzu yiwe gusa, yokura ku buyonga bw'impuzu ya Yesu gusa, ngo yokira. Ngo yariyumviriye. Ikibazo dufise no munsi ni ikibazo cyo kwiyumvira, ni ikibazo cyo mu mutwe. Uyu munsi kugira ngo umuntu amererwe neza mu buzima, kugira ngo amererwe neza canke amererwe nabi, biva mu vyumviro. Ibintu ugaburira ivyumviro vyawe nivyo bituma uzoramba canke utazoramba. Uno munsi hari abantu bagwaye bafise indwara ziza ku mubiri, n'abashakashatsi baramaze kubivuga. Abashakashatsi baravuga neza yuko iyo umuntu yiyumvira ibibazo gusa, akiyumvira ingorane gusa, akiyumvira ibibazo vyamushikiye gusa, uwo muntu ngo aragwara. Umubiri wiwe uragwaragurika, umubiri wiwe uragwara. Ni abantu uzosanga bagwaye amakansere, amadiabete, amaestoma. Donc n'umuntu akunda kugwaragurika. Ariko iyo umaze kugwara, ukagwara ukagira ivyumviro vyiza, ukiyumvira neza, ukiyumvira kazoza keza, ukiyumvira iyo Mana yawe, mwene data, Yesu arakiza. Yesu yakirije ujya mudamu yamaze imyaka 12 yagoye butinyanka. Yesu yakirije wa mudamu yarafise inyonzo imyaka 18. Imyaka 18 yunama, Yesu aramukiza. Imana yakirije Barutimayo yavutse ari impumyi atabona, Barutimayo agahumuka. Imana yashoboye gukiza wa mugabo yari ku kidengeri, akamara imyaka 38 bakamutanga mu mazi kugira ngo akire. Yesu akamusanga aho nyene kugira ngo amukize. Haleluya. Iyo Mana yabanye nabo bantu bose, umwe imyaka 38, uwundi imyaka 12, uwundi imyaka 18, uwundi imyaka kuva kiri muto atabona. Iyo Mana yabanye nabo bantu baramaze imyaka myinshi. Yesu akabakiza akabagira neza. Nawe arashobora gukiza no munsi. Aburahamu yamaze imyaka 100 y'amavuka atamwana afise.
yaramaze. Sara yaramaze imyaka 90 ata mwana aragira. Mwene data, Yesu aracariho. Yesu ni muzima. Yesu yakoreye abo bantu bose ndiko ndakubwira, nawe uyu munsi arashobora kubigukorera. Aburahamu ngo avuga ngo ariko ngo yiyumviriye yuko Imana ishobora gushitsa isezerano, ngo ahesha Imana icubahiro. Mwene data, waruzi yuko iyo wizeye Imana, ukizigira Imana, ugashira ivyumviro vyawe ku Mana, naho woba uri mu bibazo, waruzi yuko iyo Mana uri kurahesha icubahiro. Kenshi tuzi neza guhesha Imana icubahiro ko ari guheba ivyaha, kureka kubesha, gusambana, kwiba, ni vyiza. Ivyo vyose ni ivyaha, kandi iyo bihevye Imana urihesha icubahiro. Ariko hari ikindi Bibiliya itubwiye yuko umuntu ahesha Imana icubahiro mu gihe yizeye Uhoraho, mu gihe ashize ivyizigiro vyiwe kuhoraho, ngo aba ariko arahesha Imana icubahiro. Uyu munsi turafise abantu basengera mu mashengero, baje mu mashengero gusenga, ariko bama bidodomba. Icatumye Abisirayeli badashika mu gihugu c'isezerano nuko baguma bidodomba, bibuka imva zo muri Egiputa, bibuka konkombure, bibuka ibitunguru, bibuka inyama. Nico gituma batashitse mu gihugu c'isezerano gitema amata n'ubuki. Icatumye badashikayo nuko batari bafise ukwizera. Ariko Imana iravuga ati abantu bazoshikayo gusa n'abantu babiri, ni Karebu na Yosuwa. Haleluya! Ngo bobo ngo baranyizeye. Mwene data, ikintu nje kukubwira, ihesha Imana icubahiro, izigira Imana, izera Imana. Kumbure urashobora kuba urara ahantu upanze utarahariha, ntaco bitwaye. Fata umwanya ukiba muri iyo nzu, uririmbira Imana, uyitazira Imana, uyibwira uti Imana nta wundi mukiza yigeze aba hatari wewe. Haleluya! Uririmbira uko niwidodomba, nta nyishu bitoregwa. Ukomeza uba mu bibazo bitandukanye, kandi Imana ntiyishura. Imana ntiyishura umuntu ariko arayisenga. Imana yishura umuntu asenga kandi yizera. Haleluya! Imana yishura umuntu asubira. Imana yishura umuntu asenga kandi ayizera. Ntiyishura umuntu asenga gusa. Naho osenga iminsi 28, naho osenga ukwezi kose, ariko atakwizera ufise, ariko ufise ukwidoga no kwidodomba, Imana ntikwishura. Kubera iki? Uri umuntu udafise ukwizera. Cyo gituma Yesu yavuze ati niwabwira umusozi utiranduka, ntubikekeranye mu mutima, ukizera yuko ico uvuze gikorwa, uzokibona. Izere yuko ico uvuze gikorwa, uzokibona. Urashobora kuba uri mu madeni, hagara ushima Imana, uyitazire, uyigita Imana ni wewe ushobora ibi vyose kunkura muri aya madeni ndimwo. Uyiririmbire, uyisenge, uyitazire, uzobona Imana icisha ahantu wewe utari witeze. Haleluya! Umurongo wa nyuma nashaka kuduhagararako n'umurongo uvuga neza ati amenya neza adakekeranya yuko ico yasezeranye ishobora no kugikora. Ngo amenya neza adakekeranya yuko ico yasezeranye ishobora no kugikora. Iyo mvira umuntu imyaka 100 akizera adakekeranya yuko Imana ishobora gukora ibintu. Imyaka 100 Aburahamu ntigeze abona umudamu avyara afite imyaka 90. Ari umutamakazi, ntigeze yibona Aburahamu, ariko ngo arizera, ngo arizigira Imana, ngo agira muri we ivyizigiro muri we, ngo amenye neza adakekeranya ko Imana ishobora no gukora ibitangaza. Ngo arizera. Mwene data, ibintu uri kurabamwo urashobora kuba utari kurabibona mu ikartier ubamwo, canke muri commune ubamwo, canke ahantu canke mu gihugu uri kurabamwo, ntaco bitwaye. Izigira Imana, izera Imana. Ni Imana ishobora gukora ibirengeye cyane ibyo dusaba n'ivyo twiyumvira. Ngo nico catumye bimuharurwa ko nk'ukugororoka. Aburahamu yabiharuwe ko nk'ukugororoka, ko yizeye Imana, yizigiye Imana. Bibiri twitubwira neza yuko twe no munsi turi abana ba Aburahamu, turabuzukuruza ba Aburahamu. Mwene data, nimba uri umuzukuruza wa Aburahamu, izere nk'uko Aburahamu yizeye. Iyo niyo Mana dufise, iyo niyo Mana yacu, ubwo nibwo butunzi dufise, n'ukwizera. Isi turimwo amafaranga arakora kugira ngo ugure ikintu, ariko mu ijuru kugira ngo Imana ikwishure, ikwishura kuko uyizeye, uyizigiye, uyishize ku mutima, uzobona Imana ikwishura. Yesu abahezagire, Yesu abagire neza, mukomeze mugira umunsi mwiza n'ibihe vyiza, naho ubutaha. Imana ishimwe cyane, murakoze.